Boa tarde, boa noite, bom dia ba maluk tomak iha mundu rai-klaran, liuliu iha rai doben Timor-Leste. Ohin, dia 18 de março 2022. No aban, dia 19 de março 2022, loron ne'ebé ita hotu sei hamutuk hodi ba fatin votasaun ninian, hodi hili ita-nia kandidatura ne'ebé iha matenek, iha di'ak-kbiit, iha koñesidu, atu bele nune'e hodi hetan maioria manán iha eleisaun ida-ne'e, atu bele bá tuur iha kadeira prezidente RDTL ninian, ho nune'e nia bele hodi hadi'a buat balu ne'ebé ke ohin loron sabraut hela iha rai doben Timor-Leste nia laran. Oke, maluk haree-na'in, rona-na'in, kome-na'in sira hotu. Ba maluk sira hotu-hotu ne'ebé ke la'o lemo-lemo no buka moris iha ema nia rai estranjeiru. Ida-idak aban bá iha fatin ka sentru ne'ebé ke prepara ona atu bá halo votasaun ninian. Ho nune'e, ho imi-nia fuan, ho imi-nia laran, hodi hili ba ema ne'ebé imi-nia gosta. Maibé keta haluha, tenke ser hili loloos, se ita hili sala, maka iha tinan 5 nia laran, maka ita povu maubere-maubere tomak sei moris iha susar no terus nia laran. Ne'ebé husu ba maluk haree-na'in, rona-na'in, kome-na'in sira hotu, no mós ba maluk maubere-maubere tomak, atu hili ita-nia ema, hili ita-nia aman, ita-nia tiun, ita-nia avó, ida ne'ebé matenek i koñesidu iha mundu, atu bele nune'e, atu sai ukun, atu sai prezidente, atu bele sai ukun iha rai doben Timor-Leste, tau matan ba povu tomak iha rai doben Timor-Leste, no mós bele halo ligasaun ho nasaun-nasaun sira seluk atu bele suporta ita-nia rai doben Timor-Leste no povu maubere-maubere tomak iha rai doben Timor-Leste. Ho nune'e bele dada investór sira atu bele bá investe iha rai doben Timor-Leste, atu bele loke kampu de traballu ba joven sira barak ne'ebé ke ohin loron nanggur hela. Atu bele nune'e hotu-hotu bele hetan servisu. Atu bele hetan netik bintes ida rua hodi sustenta ba sira-nia família no moris ba loron ohin ba loron aban ninian. Ho rekomendasaun ida-ne'e ha'u ata Pedro da Costa, oan-kiak kuda buru Apiu Motael, hato'o. Ho hato'o ha'u ata nia fuan mak haruka. Deside. Ita hotu tenke ser fó ita-nia votus ba ita-nia aman, tiun, avó, maun, Doutór José Manuel Ramos Horta. Atu nune'e hodi bele hadi'a buat barak ne'ebé ke ohin loron tinan 5 nia laran atu tinan hira nia laran liubá moris sabraut, ukun sabraut. Ho nune'e ita-nia aman, ita-nia tiun, ita-nia avó, ita-nia maun, Doutór José Manuel Ramos Horta, bá tuur fila fali atu bele nune'e hodi hadi'a buat sira-ne'e. Ho nune'e maka ita-nia rai doben Timor-Leste bele mós tama iha área ida bolu dehan katak iha liña ida iha ASEAN ninian, tama iha hanesan membru ASEAN nian hotu bá. Tanba só ita-nia aman, ita-nia tiun, ita-nia avó, ita-nia maun, Doutór José Manuel Ramos Horta mak bele hala'o ninia programa sira-ne'e, bele hala'o ninia servisu sira-ne'e. Mas seluk ha'u sente katak seidauk bele. Seluk só arogan ba sira-nia an de'it, interese ba sira-nia an de'it. Maibé atu tau matan ba povu rai doben Timor-Leste susar atu mate. Ita haree tinan hira nia laran, povu sira mak moris halerik iha fatin-fatin. Tanba ida-ne'e mak ha'u ata rekomenda ba maluk sira hotu. Ita bá fó ita-nia votus ba ita-nia maun, ita-nia tiun, ita-nia aman, ita-nia avó, Doutór José Manuel Ramos Horta, atu bele nune'e hodi bele dada investór sira iha rai nasaun sira seluk atu bele bá kuda sira-nia saham iha rai doben Timor-Leste, hanesan loke kampu de traballu iha rai doben Timor-Leste, hodi fó ba maluk joven sira hotu ne'ebé ohin loron la iha servisu. Liuliu ba maluk sira ne'ebé ke uluk fó sira-nia an tomak, fó sira-nia vida tomak, hodi luta, hodi defende rai doben Timor-Leste. Ne'ebé ke uluk la eskola to'o remata, maibé ohin loron sira sei moris nune'e nafatin. Tanba ida-ne'e ha'u atu rekomenda atu bele nune'e sira mós atu bele wainhira investór sira bá loke kampu de traballu, mak sira mós bele tama iha laran, mós bele hodi servisu, bele hetan ita-nia binteis ida rua.